أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد المجاهدين وآله وأصحابه عليهم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz savoqdoshlar, biz tunugunki darsimizning davomini yana bugun boshlamoqchi. Tunugunki darsda ibodatni Allohga xolis qilish, faqat yagona Alloh subhanahu va taologa ibodat qilish haqida darsimizni boshlagan va ibodat qandoq narsa, nima nimalardan tarkib topadi, qandoq bo'lganda ibodat bo'ladi, bu haqda so'zlab o'tganmiz va ibodatning turlarini bayon qilib, buning birinchi turi qalbiya, ya'ni qalbda o'rin oladigan, qalbda shakllanadigan, qalbda yildiz tortadigan ibodat bo'ladiganligini, ikkinchi qavliya, til orqali ifodalanadigan, shakllanadigan, til orqali bo'ladiganligini, uchinchisi ibodat amaliya, insonning o'zining amaliy harakati orqali bo'ladiganligini biz so'zlagan. Mana bugungi darsimiz ibodatun amaliya, amal orqali inson o'zining amaliyati, harakati, hayoti orqali va insondan sodir bo'lgan har bir tashqi ko'rinishdagi bu ishninki ibodat bo'ladiganligini biz so'zlab o'tmoqchi. Bu ibodati amaliyalining misoli birinchi namoz o'qish. Mana bu namoz o'qish ibodat amaliya. Inson bu namozni nima bilan, ya'ni o'zining amaliy harakati bilan qiladi. Bu namoz ham ibodati qavliya, u tili orqali qiroat qiladi, qiroat qiladi va tashahhud o'qiydi, duo qiladi. Mana bu ibodat qavliya, qalbida Alloh taoloning rizoligini ko'zlaydi, maqsad qiladi. Alloh taoloning ulug'ligini, Alloh taoloning kattaligini, Alloh taoloninki butun dunyoning insonlarning mutlaq qulchilik qilishga layoqatli bir sohibi podshoh ekanligini ko'z oldiga keltiradi va amaliyati bilan o'sha e'tiqodga ergashtirib o'zining beshini qo'yash, belini egish, tizida tizlanish va uning oldida nihoyatda xorliq bilan o'tirishdan iborat mana bu shakllari bilan bu ibodat amaliyaning qatori kirdi. Shu bu namoz uch xil tarafdan bu insonningki ibodatlarini o'z ichiga oladi. Alloh taolo bu haqda va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahu'd-din hunafa'a va yuqimus salata va yu'tuz zakata va zalika dinul qayyima dedi. Bu insonlar faqat Allohga qulchilik qilishga, bandichilik qilishga buyurildi dedi. Mana Alloh taolo bu yerda odamlarni o'ziga qul bo'lishga, o'ziga bandichilik qilishga buyurganligini xabar berdi. Muxlisina lahuddin, bu ibodatni qandoq qilgan chig'ida desa, Allohga bo'ysunishni, dinni xolis qilgan holatda, dinini Allohga xolis qilgan holatda ibodat qilishga buyurildi deb bayon qildi. Bular moyil hunafa, botil e'tiqoddan moyil, botil dindan moyil, botil mazhabdan moyil, uningdan yuz o'rgan, uningga inkor qilgan, uni tashlagan, uni voz kechgan, haqqa haqqa yuzlangan, haqni qabul qilgan, haqning tarafdori bo'lgan va haqning ichida bo'lgan holatida deydi. Hunafa degan ma'ilina An g'ayri dinil İslam, İslam dinining g'ayridan moyil bo'lib, nimaga desa İslam diniga degan bo'ldi. Va yuqimus sala, namoz o'qishga buyurildi, zakat berishga buyurildi. Mana bu dinni Allohga xolis qilgan holatida Allohga ibodat qilish bu to'g'ri bo'lgan dinul qayyima, dinul millatil qayyima al mustaqima, to'g'ri bo'lgan, rus bo'lgan millatning, toifining, guruhning, jamoatning nimadir dinidir deb Alloh taolo bayon qildi. Mana bu yerda Alloh taolo bu illa liya'budulloh deb birinchi odamlarning Allohga shirkdan xoli ibodat qilishlikka buyurganlikni bayon qilsa, va yuqimus salat deb bu namoz o'qishlikni ibodatning ichidan ayrim tilga olishi, zakat berishlikni buning ichidan ayrim tilga olishi, bu namoz, zakat ibodatining nihoyatda islomda ahamiyatli, muhim o'rnining to'limi yuqori ekanligini bizga bayon qilish uchun. Alloh subhanahu va taolo mo'minlarni sifatlab yuqorida bu namozningki muhimligi haqida bizni Alloh taolo buyurganligi, buni qilishga amr qilganligi haqida bayon qilsa, bu yerda mo'minlarni sifatlab nima dedi? Rijalun la tulhihim tijaratu va la bay'un an zikrullohi va iqomis sala va itoiz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. U mo'minlar shundoq bir erkakliki, ularni tijorat, ilm setim, va la bay', savdo setiq Allohni eslashdan to'sab qolmaydi, kashili qilmaydi deb Alloh bayon qildi. Demak, birodarlar, mo'minlarning qalbi Allohga bog'langan, Allohga chigilgan ediki, u mo'minlar tijorat qilyapsin, ilm setim bilan shug'ullanyapsin, do'kon echyapsin, yo qanday bir ish qilyapsa qilsinki, ammo uning qalbi Allohga bog'lanadi. Allohni eslaydi. Zikrulloh, Allohni eslashdan. Alloh bizni shu soatda nimaga buyurdi? Alloh bizni shu soatda nimadan to'sdi? Mo'min har bir hayoti daqiqasi, soati o'tsa, u mushu soatda Alloh bizga nima buyurdi, nimani buyruqliq? Mushu daqiqada Alloh bizni nimadan buyruq, nimaga buyruqliq, nimani to'saqliq va nimani bizning ustimizga yuklaklik deganni o'ylab yashaydigan, eslab yashaydigan bu dunyo mashg'ulotlari va tijoratlari mo'minlarni uningdan kashilik qilmaydigan. Va iqomis sala, namoz o'qish va zakat berishdan bu tijoratlar to'saqlik qilmaydi deydi Alloh taolo. Endi namoz o'qishga oldirash vaqti yetmay, namozni o'qishga vaqti yetmaydiganmi emas, yoki namoz o'qisimi namozni oldirab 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 o'qiydiganmi emas, ammo namozni sifatlari ko'rsatilgan, bayon qilingan shartlari va namozlik adab axloqlari vaqtlariga rioya qilgan holatda va iqomi sala, namozni o'qish va zakat berishdan mollarini tijoratga sap qo'yib, rasmiyga aylantirib o'tib, setilmadi deb yoki pulim kelmadi deb o'ltirmay, zakat beradigan vaqti kelganda zakatni joyida beradigan, ko'ngilning rozilik qilib beradigan mana shundoq erkaklar bu mo'minlar. Yaxafuna yawman, ular bir kundan qo'rqidi, o'rilib turidir ol kunda qalblari va ko'zlar. Qalblar bilan ko'zlar o'riladigan kundan qo'rqidi deb Alloh taolo mana buni qiyomatni davom o'ylaydiganligini bayon qildi. Alloh taolo yana allazina in makkannahum fil ardi aqamus sala. U mo'minlar shundoq bir odamlarki, agar biz ularni zaminda qudratli qilsak, kuchli qilsak, qo'liga hokimiyat, davlat bersak, o'ziga saltanat bersak, ular namoz o'qiydi, zakat beradi, yaxshilikni buyuriydi, yomonlikdan to'sadi dedi. Demak, ular mutakabbirlashmaydi ular. Alloh bergan ne'matga tashakkur qiladigan ular. Alloh bergan ularga ne'matga Alloh taologa tashakkur qiladiganlar ular. Mutakabbirlashib namozini unutadigan, mutakabbirlashib Allohning haqqini unutadigan, mutakabbirlashib dinni unutadigan odamlar emas. Valillahil oqibatul umur. Allohga xosdir ishlarning oqibati dedi. Yine Allah ve'mur ahleke bis salah. Sen aileni namazga buyurgin. Bu aile başlığının ailesinden mesul bo'ladiganligiga bishorat bu oyat bilan. Sen aileni namazga buyur, vastabir alayha. Bu namazga sabr qilgin. Bu namazga sabr qilgin. Xuşuqlarga biz la nes'aluka rizqan, biz senden rızık so'ramaymiz. Nima uchun tijorat qilmading? Nima uchun do'kon ochmading? Nima uchun turmushingni qamdimading? Nima uchun pul topmading deb biz sendan rizq so'ramaymiz. Va nahnu narzuquka. Biz sana rizq beramiz dedi Alloh taolo. Mana bugun namozlarni vaqtida o'qiyolmagan, oila bolalarini yaxshi tarbiyalayolmagan, ilm ma'rifat bilan qurollantirolmagan, dini islomni tushuntirolmagan, oilasi tamomisi hammasi birlikda ishlab pul topib tijorat qilib jonimizni boqmasak bo'lmaydi degan odamlarga Alloh taolo biz sendan rizq so'ramadik, sana rizqni biz beramiz, rizqning egasi biz, ammo sen buyurganingni qilgin. Val oqibatu lit-taqvo. Oqibat muttaqilarga deb Alloh bayon qildi. Mana yuqoridagi oyatdan biri Alloh taoloning namoz o'qishga buyurganligi, ikkinchisi namoz o'qish mo'minlarning sifati, haqiqatan mo'minlar namozga ko'ngil bo'ldiganligi, uchinchisi qancha qudrat topsin, kuchaysin, bosh ko'tarsin, qandoq bo'lab kelsa kelsin, ammo ular namozni o'qib, zakotni berib, Rabbining ustidagi buyruqlarını icra qiladiganligi, to'rtinchisi cho'qim oila o'zining oilasiga mas'ul bo'lib, buningga buyurishga tegishli ekanligini Alloh taolo bizga bayon qilib berdi. Mana bu ibodati amaliylar. Ikkinchisi zakat berish. Alloh taolo va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahuddin hunafa'a va yuqimus salata va yu'tuz zakata va zalika dinul qayyimah dedi. Bayon tarjima qildik bu oyatni. Yana Alloh taolo va aqimus salata va atuz zaka, namoz o'qinglar, zakat beringlar, o'zinglar uchun ilgari qilgan yaxshilikni Allohning qoshida topsizlar. O'zinglar uchun qiyomatda savobi bo'lsin, darajam oliy bo'lsin, gunohim kechirim bo'lsin, Alloh taoloning oldida hisobim oson bo'lsin deb o'zinglarga ilgari qilgan bu yaxshilik, yana Alloh taolo mol demedi, infoq demedi, xayr dedi. Bu cho'qim Allohning qoshida topsizlar deb Alloh bayon qildi. Yine Allah lakinir rasihuna fil ilmi yaqulu minhum vel mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka ve ma unzila min qablik vel muqimina salah vel mu'tuna zakah vel mu'minuna billahi vel yevmil ahir ulaika sanu'tihim ajran azima. Lekin ilimde mustahkamla, ilimde cho'nqurla, ilimde kamolatga yetganlar ulardan va mo'minlar sizga tuyg'izilgan Qur'onga ishonadi va sizning oldingizda tuyg'izilgan kitoblarga ishonadi deb Alloh bayon qildi. Insonning ilmi qancha cho'nqurlashsa, qancha mukammallashsa, qancha mustahkamlashsa u ilm insonni shuning talab taqozosi bilan yashashga va talab taqozosiga talab taqozosi bilan hayot kechirishga undaydi birodarlar. Vel muqimina salah, maqtayman men buning ichidan namoz o'quvchilarni maqtayman deydi Alloh taolo. Va zakat berguchi ular Allohga va oxirat kuniga ishonguchi, shular birimiz biz ularga katta ajrini dedi. Mana Alloh taolo mu'minlarni yu'minuna bima unzila ilayk deb vel muqimina salah, buning ichida namozni o'quvchilarni alohida tilg'ab maqtayman degandan keyin vel mu'tuna zakat, zakat berguchi dedi. Bu zakat insonning iqtisodiy ibodati bor. Iqtisodni Alloh berdi, Alloh olib ketadi, Alloh taoloning oldida hisob beraman degan bu ideya va prinsipga amal qilganlikninki isboti bu. Uchinchisi Ramazon ro'zasi. Alloh subhanahu va taolo ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam, ey mu'minlar, sizlarga ro'za tutish farz qilindi, xuddi sizlarning oldinglardagi kishilarga farz qilingandek deb Alloh bayon qildi. Demak, bu Ramazon Alloh subhanahu va taoloning biz ummatga qilgan farz qilgan ish emas. Ta ilgirikilidan tortib Alloh insonlarni iqtisodida chiniqtirdi, jismoniyatida chiniqtirdi, molida chiniqtirdi, oilasida chiniqtirdi, har bir narsada chiniqtirgan, irodasida ham chiniqtirgan. Shunga burun qiladim Alloh taolo ro'zini farz qilish orqali chiniqtirdi. La'allakum tattaqun, taqvo bo'lishinglar uchun dedi. Yine Allah Teala şehru Ramazan allazi unzila fihi'l Kur'an. Bu uningda Kur'an nazil qilingan Ramazan edir. Yani uningda Kur'an nazil qilingan Ramazan eyi hudellin-nas. Nimadir? Odamlarga hidoyatdir va bayinat hidoyatdan, furqondan pokdir. Kimki sizlardan oyga hozir bo'lsa, an o ayning ro'zasini tutsin. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimiki Ramazan ayının ro'zasini tutsa, ishinib savob umid qilib, uning uchun kechirim qilindi, uning gunohlaridan ilgari bo'lgan narsa dedi. Demak, men sama sama imanen Allohga ishinib turib, qalbida haq ko'rab qolsa qandaq bo'lar, boshqalar anglab qolsa qandaq bo'lar, nimida bundaq niyat bilan emas, Alloh buyuribdi buni. Rabbimning buyrug'i ekan bu. Rabbim farz qilgan amal ekan bu deb ishinib qilgan bo'lsa va savob umid qilib, ha bu tutadigan bir ish hamdir musulmonlarning bir Ramazonda bir qitim ro'za tutmasa bo'lmaydi deb, uni urfi deb emas, savob umid qilib Allohga ishinib ro'za tutgan bo'lsa, uning ilgari gunohlari kechirim qilindi deb Rasul sallallohu alayhi vasallam mana bu Ramazonning fazilati, darajasining oliyligi va ro'za tutgan kishiga bo'ladigan Alloh taoloning marhamatini bu yerda bayon qiladi. Demak, bu ham ibodat, amaliy ibodat, yeyishdan to'xtash, ichishdan to'xtash va boshqa mahzurat islomda cheklangan narsalardan to'xtash orqali. To'rtinchisi Baytullohga berib Baytullohni haj qilish, uning uchun berishqa berish yo'liga qodir bo'lolganligi. Liman istata'a ilayhi sabil. Endi bu Baytullohning dunyoning taraf taraflaridan keladigan, yiroq yerlardan keladigan bo'lganligi uchun Rasulullohning zamonasidan tortib toki yaqinqi zamonga qadar ot uloq ketadigan, uningdan boshqa yo'l amin bo'lmasa bo'lmaydigan, uningdan boshqa ot ulug'iga o'zining yemakligiga yetkiday uzuq tulikdan bilak oila bolasiga qo'yib qo'ygudek uzuq tulik bo'lishi, yo'lning amin bo'lishi kerak edi. Bo'lmasa qilolmaydi buni. Shu Alloh taolo yo'l amin bo'lsa, iqtisod yetsa, bola chaqalaringizga ta'min etgudek, o'zingizga ta'minlangudek iqtisod yetsa borsangiz bo'ladi deydi. Alloh taolo valillahi alan nasi hijjul bayt dedi. Alloh taolo uchun odamlarga Baytullohni haj qilish bor, u Baytullohga berish yo'liga qodir bo'lolganligi deb Alloh bayon qildi. Demak, bu yerda Alloh taoloning Alloh taologa, Alloh taolo uchun odamlarga, odamlarning ustiga yuklangan, ustiga ortilgan va qilishga tegishli bo'lgan Baytullohni haj qilish bor. Uningga berish yo'liga qodir bo'lganligi deb Alloh bayon qildi. Va man kafar, kimki kofir bo'lsa, ya'ni haj qilmasa, Alloh taolo haj qilishning o'zini nima dedi? Kufrlik dedi. Ya'ni haj qilmaslikning o'zini kufrlik dedi Alloh subhanahu va taolo. Demak, bu hajning fazilati muhim. Fa innalloha g'aniyyun 'anil alamin. Jazman Alloh taolo dunyo xalqidan behojat odamlarning uloqlarini uloqlariga minib, iqtisodlarini sarf qilib, ming bir jafolini tortib, Baytullohil Haramning qashig'iga kelish Alloh subhanahu va taoloning ehtiyojidan emas u. Alloh uningga muhtoj emas u. Allah ana shu orqali bandalarning o'zining iqtisodi, o'zining vaqti va o'zininki jafo mushaqqatlari har bir narsalarni Allohga beralaydigan va tiyolaydigan va tinidan kechib turib, iqtisodidan kechib turib va o'zininki oila bola chaqalidan kechib turib, o'zining qavmi millatidan kechib turib, har narsadan kechib turib, shu Baytullohil Haromga kelgan insonning Allah Teala uchun kechalaydigan bir ruhning borligini Allah Teala isbotlash uchun buni farz qilgan. Shuning uchun Allah Teala buni mihojat. Yine Allah Teala ve'azzin fin-nasi bil hacci ya'tuka rijalan ve ala kulli damirin ya'tina min kulli faccin amiq. Siz odamlarda hajga e'lon qiling. Ya'ni hajni jakalang, ular sizga piyodalik bo'lgan holatida keladi va ularning ularlik keladi, har qandaq ko'chidan, har tarafdan keladi deb Alloh taolo bayon qildi. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buniyel İslam ala khamsin şehadatu en la ilaha illallah. İslam 5 narsaning ustiga qurildi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah deb guvohlik berish, namoz o'qish, zakat berish, Beytullahil Haramni hac qilish va Ramazonning ro'zasini tutish deb mana bu yerda İslam 5 asosiy prinsip ustiga quriladiganligini bayon qildi. Demak, bu ham ibodat. 5-inchisi al hukmu bima anzalalloh. Alloh taolo tushugizgan Qur'on bilan hukm qilish. Bu ibodati amaliya, insonning amaliyati orqali isbotlaydigan bir ibodat. Laysa min haqqi ahadin an yad'a qawanina va tashri'atin lil insani illa al xoliq subhanahu. Hech kimningki haqqi emas shuki bekitib bergay u qonun tuzumini bir insonga, insonning turmushiga, insonning hayotiga qonun tuzumini bekitib berish hech kimning haqqi emas, faqat Xoliq subhanahu va taoloning haqqi. Bu odamning, odam uchun, inson uchun hech qandaq bir odamning tuzum, qonun, qoida, o'lcham va qilib yasab berish va uni qo'yib berish, tayinlab berish huquqi yo'q va ham uningga kirishga majburlashma ham huquqi yo'q uning. Nimishqa Alloh taolo ala lahul xalqu val amru tabarakallohu robbul alamin dedi ya. Alo bilib qo'yinglar ey musulmonlar. Alo bilib qo'yinglar ey musulmonlar. Lahul xalqu lam xoslikni kutib turgan bir ibora. Xoslikni Allohga xos, Allohning lam huquqi, Allohning lam sifati nima? Yaratish. Yaratish. Ya'ni Alloh yaratdi. Dunyoda jonliq va jonsiz butun maxluqotni men yaratdim. Uning egasiman, men ijod qilgan, men kashf qilgan deb chiqdimi? Yo'q. Yaratish Allohga xos. Val amru buyruq Allohga xos. Kim yaratgan bo'lsa, ega bo'ladi, ega bo'lgan bo'lsa, uning ustida buyruq qilish, uni idora qilish, uni kontrol qilish va uni boshqarish huquqi shuning bo'ladi. Bu dunyoning qonuniyati bu. Qandaq bir narsani yasagan odamning u narsani qandaq qilish huquqi bor, setish huquqi bor, foydalanish huquqi bor, ishlatish huquqi bor va uni qandaq qilsa qilish huquqi bor. Dunyo hozir boshqarish, idora qilish, tartiblash huquqimiz bor deganlar oldi bilan Xoliq, yaratquchi, rizq berguchi, jon berguchi huquqi bor deganlar e'tirof qilganlar. An kimki o'zini yo o'zining g'ayrini qonunini yo'lga qo'ydigan, tuzumlini yo'lga qo'ydigan qilsa, ruxsat qilmagan ol qonun tuzumga Alloh taolo, Alloh ruxsat qilmagan, izni qilmagan bundaq qonun tuzumlarni yo'lga qo'yg'uchi qilsa o'zini Ko'rgan bo'ladi u kishi jazman ol qonun tuzumlar afzalroqdir, islomdan afzalroq deb ko'rgan bo'ladi. Demak, kimki o'zini yo o'zining g'ayrini Alloh ininga ruxsat qilmagan qonun tuzumlarni bekitkichi qilsa, kurak u qonun tuzum Allohning islomdan afzal deb u jazman Allohga shirik qilgan bo'ldi va Allohning g'ayriga ibodat qilishga chaqirgan bo'ldi. Ya'ni qandoq bir kishi o'zi bo'lsin yo o'zining g'ayri bo'lsin, Alloh ruxsat qilmagan bir qonun tuzumni yo'lga qo'ygan, islom diniga muxolif, islom diniga zid, islomga xilof bo'lgan bir qonun tuzum, siyosat, urf odat, an'anani yo'lga qo'yib qilgan bo'lsa, buning yo'lga qo'yganligining o'zi bu islomdan afzal, bu islomdan muhim, bu islomdan mukammal, bu islomdan ustun bu degan bo'ladi. Bu Alloh subhanahu va taolo shirik qilgan bo'ldi. Bu Alloh taoloning yaratish haqqini o'ziga lozim yo'li bilan davo qilgan bo'ldi va Allohning g'ayriga ibodat qilishga chaqirgan bo'ldi. Am lahum shuraka'u shara'u lahum minad-din ma lam ya'zam bihillah. U insonlarga dindin Alloh ininga ruxsat qilmagan narsani yo'lga qo'yib beradigan shiriklari bormi ya deydi Alloh taolo. Dindin Alloh ininga ruxsat qilmagan narsani yo'lga qo'yib beradigan qilsa bo'ladi, to'g'ri, haq deb qo'yib beradigan shiriklari bormi ya deydi Alloh. Endi sura Shurada Alloh inil hukmu illa lillah. Hukm kimga xos? Allohga xos. Inil hukm illa lillah. Hukm faqat Allohga xos. Hukm faqat Allohga xos. Amara Allah ta'budu, buyurdi Alloh taolo, shuningga buyurdiki, ibodat qilmanglar ey insonlar, faqat Allohga, mangagina ibodat qilinglar deb buyurdi deb Alloh xabar berdi. Demak, Alloh oldi bilan hukmni o'ziga xosladi, xoslab bo'lgandan keyin andin ibodatni o'ziga qilishga buyurdi, birodarlar. Chunki ibodat hukm Allohga xoslanmay turib, hukm Allohga bo'lmay turib, inson ibodatni Allohga qilolmaydi. Chunki hukm degan nimadan tarkib topadi? Buyruqdan, to'siqdan tarkib topadi. U inson Allohning buyrug'ini qilish va to'sqindan yenish, Alloh yaxshi ko'rganini yaxshi ko'rish, Alloh yomon ko'rganini yomon ko'rish bilan yashash uchun uning hayotiga mudohala qiladigan, jamiyatiga mudohala qiladigan, jamiyatiga mudohala qiladigan, yana bir o'zi yashayotgan rayonga mudohala qiladigan bir kuchning, bir tuzumning, bir siyosatning, bir hukmning bo'lmasligi bilan aningdan keyin Alloh subhanahu va taoloning hukmi vujudga chiqadi. Agar u bo'lsa-chi, Allohning hukmi to'liq vujudga chiqmaydi. Allohning hukmi to'liq vujudga chiqmadi, u inson Allohning diniga to'liq kirgan va Allohga yakka yagona ibodat qilgan bo'lmaydi. Mo'min Alloh taoloning hukmiga taslim bo'ladi, Allohning shariatiga bo'ysunadi, rozi bo'lg'icha nafsi bilan. Mo'min Alloh taolo fala va robbika la yu'minun, la degan nafi harfi andaq emas. Andaq bo'lishi mumkin emas. Sizning Robbingiz bilan qasamki, u odamlar mo'min bo'lolmaydi, musulmon bo'lolmaydi, toki ular sizni o'zlari orasidagi ixtiloflashgan ishda hokim qilganga qadar, ondan keyin o'zining ko'nglida siz hukm qilgan ishdan siqilishni topmaganga qadar va to'liq bo'ysunganga qadar deb xabar berdi. Demak, Alloh taolo iymon uchun 3 narsani shart etdi. Birinchisi o'z o'ttirishdagi ixtilof, muomaladagi iqtisod muomala, siyosiy muomala, ijtimoiy muomala, har qanday odamlarning o'ttirishdagi nizoda Rasulullohni hokim qilishi. An Rasululloh qilgan hukmdan ko'nglida siqilmasligi, ig'ir kelmasligi va uning amaliy hayotida taslim bo'lishi. Demak, 3 narsa iymonning sharti. Birinchi, Alloh va uning rasuli hokim bo'lishi, qalbda u hukmga siqilmasligi, Üçüncüsü uni amaliy hayotida tatbiqlashi, birodarlar. Mushu uch narsa topilmasa, u mo'min bo'lolmaydi Allohning hukmida. Shu Alloh subhanahu va taolo hukm Allohga bo'lish bu ibodat. Musulmonlar cho'qim Allohning hukmini hokim qilishi, shariatini qoyim qilishi bu ibodat, iymonning sharti va iymonning talablari bu. Oltinchisi Alloh yo'lida jihad qilish. Alloh taolo ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ey mo'minlar, men sizlarni bir tijoratga boshlab qo'yaymi dedi. Ya'ni musulmonlar tijoratga qiziqadigan, tijoratga amroq, hammasi tijorat uchun yuguradigan, so'kildaydigan bo'lganlik uchun Alloh taolo bir tijoratning gapini qildi. Qutuldirdir u tijorat sizlarni echinishliq bir azobdan. Sizlar bir echinishliq azobdan ingrayapsizlar. Pulinglar echinishliq azobda, uyanglar echinishliq azobda, oilanglar echinishliq azobda, har bir narsa bor, ammo echinishliq azobdan qutulolmoqliqsizlar. Bunda bir azobdan qutuladigan tijoratga boshlab qo'ybu deb tu'minuna billah, Allohga ishonasizlar. Oldi bilan va uning rasuliga ishonasizlar va Allohning yo'lida joningni, molingni, joningni bilan jihad qilasizlar deb Alloh bayon qildi. Demak, bu iymon birinchi amallarning qabul bo'lishi bog'liq, shart, birodarlar. Shu Alloh ishonasizlar, Rasuliga ishonasizlar va Allohning yo'lida melinglar, joninglar bilan jihad qilasizlar dedi. Zalikum xayr, ana shu melinglar, joninglar bilan Alloh yo'lida jihad qilganligingiz sizlar uchun yaxshi. Agar sizlar bilsanglar uni, buning fazilatini, buning savobini, buning darajasini sizlar bilsanglar, bu bak yaxshi bu deb Alloh taolo bayon qildi. Yana Alloh taolo am hasibtum an tadkhulul janna va lamma ya'lamillohu allazina jahadu minkum va ya'lamas sabirin. Sizlar o'ylamsizlar, sizlar jannatga kirishni, jannatga kiramiz deb o'ylamsizlar? Deydi Alloh taolo. Vaholanki sizlarning ichinglardan jihad qilgan va jihad maydonlarida mazmut, qadimi mustahkam, sabrjon tug'anlarni bilmagan tursa Alloh taolo. Alloh biladi, oshkora bilmagan. Voy paloni ajoyib mazmutkan, ajoyib sabrchankan, mustahkamkan, jang maydonlarida mustahkam turdi, jihad maydonlarida mustahkam turdi, qoch ketmadi deb Alloh taolo musulmon bandalari guvoh bo'g'idek, musulmon hatto musulmon banda emas, kufrlimi ham guvoh bo'g'idek holatda jihad qilgan va jihad maydonlarida mazmut turganlarni Alloh bilmasa, sizlar jannatga kiramiz deb o'ylamsizlar deb Alloh taolo bayon qildi. Demak, mana Alloh taolo jannatning yo'lining ochquchini tunutdi, jihad ekanligini va echinishliq bir azobdan qutuldiradigan yo'lning jihodiy tijorat ekanligini, Alloh taoloning gunohlarni kafforat qiladigan, xatoliklarni afv qiladigan, nusrat beradigan yo'lning yanala jihodiy tijorat ekanligini, kim mushu tijorat bilan shug'ullansa, u echinishlik azobdan qutulib, gunoh Alloh gunoh ma'siyatlardan yuyilib, jannatga kirib qiladiganligini Alloh bizga xabar berdi. Demak, bu jihad ibadati amaliya, o'zining amaliyati bilan, harakati bilan, hayoti bilan qiladigan ibodatlarning birisi. Yettinchisi nazr qilish, Alloh taolo uchun nazr qilish. Alloh taolo yufuna bin nazri va yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. U mu'minlarni sifatlab, ular nazriga vafo qiladi ular. Va ining sharri taqalgan, umumlashgan bir kundan qo'rqadi deb bayon qildi. Ya'ni sharri hammaga umumlashgan, hammani o'z ichiga olgan, hamma qo'rqib, ya layta nafsi, kashki man deydigan bir kundan qo'rqadi deb Alloh bayon qildi. Mana mu'minlarning sifatini nazriga vafo qiladi dedi. Rasulullohmu men nazara an yuti'alloha falyuti'uhu. Kim nazr qilgan bo'lsa, shuki itoat qilg'ay Allohga. Men Allohga itoat qilaman, Allohga bo'ysunaman deb nazr qilgan bo'lsa, Allohga itoat qilsin. Kimiki nazr qilgan bo'lsa, u Allohga osiylik qilishni an osiylik qilmasin dedi. Chunki yaxshi niyat, keskin niyat va qitmi deyotganga jazmi qilgan bir va'da ibodatda bo'ladi. Ammo gunoh ma'siyatda undaq niyat yo'q, nazri yo'q bu yerda. 8-inchisi Baytulloh haramni tavof qilish, bu ibodati amaliya. Alloh taolo va ahidna ila Ibrohim va Ismoil va an tahira baytiya lit-taifin dedi. Biz Ibrohim va Ismoilni sili ikkingni mening uyimni, ya'ni Baytullohni tavof qilg'uchilar uchun va ashyoda muqim tug'uchilar uchun, ruku sajda qilg'uchilar uchun, ya'ni namoz o'qig'uchilar uchun poklanglar sizlar, butdan poklanglar, nijosatdan poklanglar deb biz buyurdik deb Alloh taolo buni bu oyatda Ibrohim bilan Ismoil alayhissalomni Baytullohni poklashga buyurgan. Lit-taifin tavof qilg'uchilar uchun deydi. Bu bir mo'minning sifati. Alloh val yattawwafu bil baytil atiq, bular Baytul Atiqni tavof qilsin, Baytul Atiqni tavof qilsin deb yana bayon qildi. Buyruq val yattawwafu. Shunga Baytullohni tavof qilish, Safa Marvaning orasida yugurish bu ham ibodati badaniya. Alloh uchun mol bo'g'izlash. Alloh taolo dedi: "Qul inna salati" dang Muhammad alayhisalom mening namozim, mening bo'g'izlagan melim, hayotim, mamatim, o'ligim olamlarning parvardigori Alloh uchundir. Sherik yo'q vallohning. Shunga buyurildim, men musulmonning avvaliman dedi. Demak, Alloh taolo payg'ambar alayhisalomga tavhidni o'rgatdi. Tavhid nima? Mening namozim, ya'ni amal harakatimda qilayotgan butun ishlarim, mening iqtisodim orqali qiladigan butun ishlarim, hayotim ham o'ligim Allohga. Allohga o'lsam Alloh yo'lida o'laman, yashasam Allohning rizosini izlab yashayman. Harakat qilsam, hayotni kechirsam Allohning rizosi uchun hayot kechiraman. Bu menga kelgan buyruq, men shunga bo'ysunuvchi deb Rasululloh tavhidni mana shundoq jakoladi. Yine Allah Teala fesalli li rabbike venhar, Rabbin uchun namoz o'qig'in, venhar mal bo'g'izla Rabbingga deb bu yerda malni bo'g'izlashlikni Allohga qilishlikka buyurdi. İmom Ali ibn Abi Talib karramallohu vajha rivoyat qildi. Jazman Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedi: "Men la'analloh, la'anallohu men zabaha li g'ayrillohi." Alloh la'nat qilsin Allohning g'ayriga mal bo'g'izlagan kishiga dedi. Demak, zabh ibodat. Zabh ibodat. Alloh va nahar malingni bo'g'izla dedi. Yine va nusuki deb Alloh taolo namozning, hayot mamatning ichida nusukni alohida tilga oldi. Bu ibodat. Kim Allohning rizoligini izlamay, Allohning g'ayrini rizoligini izlab bo'g'izlagan bo'lsa, yoki Allohningdan boshqa biror bir ya'ni ulug'lab, cho'ng bilib, barakat izlab bo'g'izlagan bo'lsa, bu kishi mushrik va uning amali shirkdir. Birinchi ibodatga bo'lgan irodaning rost bo'lishi. Kimki iroda qilsa, bir ibodatdan birini qilsam deb iroda qilsa, yoki Rabbiga ibodat qilsa, u kishi muhtoj bo'ladi, bir to'g'ri bo'lgan, rost bo'lgan bir irodaga muhtoj bo'ladi. U kishi u muhtoj iroda bilan hurulliqdan va eg'irlikdan g'olib kela oladi. Ya'ni hurulliq, eg'irlikdan g'olib keladigan bir irodaga muhtoj va uning bilan Alloh yo'liga, Alloh taologa bo'ysunishda tirishchanlikni berishga qodir bo'la oladi. Ta uning so'zi amaliga uyg'un bo'ladi. Alloh dedi: "Ya ayyuhallazina amanu, ey mo'minlar, nima uchun sizlar deysizlar bir ishni qilmaysizlar? O'zinglar qilmagan ishni nima ishga deysizlar?" dedi. Demak, qilmagan ishni deyishdan iborat bu malomatdan inson saqlanish uchun qanday qilish kerak? Oldi bilan mustahkam bir iroda, po'latdek bir niyat, intayin rushan bir nishon tiklash kerak. Kimki irade qilsa bir yordamni o'zining irodasini kuchlantirish uchun, mana bir irodasi bo'shab qolganda, solishab qolganda yo irodasi ojizlashib qolgan chog'da irodamni kuchaytsam bo'pti deb irodasini kuchaytirishga yordamchini iroda qilsa, an ol odamga lozim yaxshilar bilan suhbatdosh bo'lish, yaxshilar bilan birga o'ltirib qolmash lozim. Salihlar bilan birga o'ltirish, salihlar bilan birga ham suhbat bo'lish, salihlarning so'rnida yaxshi pand nasihatga erishish, mana bu insonga iymonni kuchaytiradigan, irodani mustahkamlaydigan narsa bu. Alloh taolo dedi ya, yawma ya'azzu zolim, zolim o'zining qo'lini tishlagan bir kunni esligin degan holatida u zolim, Xudoya, koshki men payg'ambar bilan yo'l tutgan bo'lsamkan, koshki men palonani do'st tutmagan bo'lsamkan, haqiqatan ozdiryapti u palonaxun meni to'g'ri yo'ldan, hidoyatdan, bir chog'dan kinki keldi ol hidoyat menga. Bu hidoyat kelib bo'lgandan keyin ozdiryapti. Bo'ldi shayton insonni tashlayotquchi dedi Alloh taolo. Demak, payg'ambar bilan birga yo'l tutgan bo'lsam, shuning bilan suhbatdosh bo'lgan bo'lsam va palonani do'st tutmagan bo'lsamkan deb, mana laqad adallani an zikri ba'da an ja'ani dedi. Bu nasihatdan, bu tarbiyadan, bu hidoyatdan, bu haqdan meni palonani ozdiryapti deydi birodarlar. Demak, yaxshi do'st, yaxshi hamroh, yaxshi ulfatlarni tanlashimiz lozim. Mana yuqoridagi qatorliq amillar hammasi ibodati amaliya, ibodat amaliya. Endi ishonishga tegishli narsalarning uchinchisi Alloh subhanahu malaikalarga ishonish. Endi malaikaga ishonish deganimiz bu u malaikalarning borligiga va u malaikalarning Alloh subhanahu va taoloning bandalari, maxluqlari ekanligiga, ya'ni ko'ndirilgan bandalari, ulug' bandalar ekanligiga keskin iqror qilish. Alloh dedi: la yasbiqunahu bil qawli va hum bi amrihi ya'lamun. Ya'malun. O malaikalar Allohning oldida so'z tashlamaydi. Allohning oldida gap yo'g'ratmaydi. Ular Allohning buyrug'i bilan lam ishlaydi dedi. Faqat uning qilgan ishining oldidagi qiblanamiz Allohning buyrug'i. Yine Allah Teala ularni sifatlab la ya'sunallaha ma amarahum va yaf'alun. Ular Alloh taologa osilik qilmaydi, bir ishdiki buyurdi Alloh taolo ularni. Ularni buyurgan ishda osilik qilmaydi va qiladi. Nimaga buyurgan bo'lsa ular shuni qiladi dedi. Alloh taolo va man indahu, Allohning qashdiki malaikalar Allohga ibodat qilishdan yo'g'onlik qilmaydi va zerikibmi qolmaydi, kechimi kunduz tasbih aytidi, bo'shab qolmaydi deb Alloh taolo ana mu'minlarning, butun malaikalarning ibodat bilan bo'ladiganligini Alloh bayon qildi. Ularni Alloh taolo bir necha qism qildi. Ulardan vahiyni payg'ambarlarga ap kelishga vakil qilinganlari bor. Bu Ruhul Amin Jibril alayhissalom. Ulardan jon elishga vakil qilinganlari bor. Mana bu o'lim farishtasi va uning yordamchilari. Ulardan surga vakil qilingani bor, u Isrofil alayhissalom. Ulardan yomg'irga vakil qilingani bor, u Mikail alayhissalom. Ulardan bandalarning ish izlariga vakil qilingani bor, ular kiraman katibillah. Ulardan bandini saqlashga, uning oldi keynidan saqlashga vakil qilinganlari bor, ular muaqibatlar. Alloh taolo lahu muaqibatun min bayni yadayhi va min xalfi yahfazunahu min amrillah dedi. Alloh taoloninki ergashkuchi malaikalar bor. İnsonga, u insonning oldi keynidan ergashkuchi malaikalar bor. U malaikalar insonni Alloh taoloning taqdiridan saqlaydi. Ulardan jannatga va uning ne'matlariga vakil qilingani bor. Bular Rizvon va u Rizvon bilan birga ishlaydiganlar. Ulardan davzaxga va uning azobiga vakil qilinganlari bor. Ular Malik va Malik bilan birga bo'lgan zaboniylar. Ularning 5 19 ularning qabrining fitnasiga, qabridagi savol so'roqqa vakil qilingani va ular Munkar Nakir, ularning arshini ko'tarayotganlar va ulardan bola yotqudagi maniga uni yaratishdan boshlab jon kuydiganga qadar vakil qilinganlari bor. Ulardan Baytul Ma'murga kiradigan maloikalar bor. U Baytul Ma'murga har kuni 70 ming farishta kiradi, andan keyin qayta kelmaydi. Ulardan sayohat qilayotgan maloikalar bor. Ilm, zikr, tabliğ sorunlarga izlaydi. Ulardan saplar bor, uri turug'liq, bo'shab qolmaydigan, bunda uri turgan saplar bor. Ulardan ruku qilib turayotgan, sajda qilib turayotganlari bor, beshini ko'tarmay, ulardan yuqorida tilga olinganning g'ayrilimi bor. Va ma ya'lamu junuda robbika illahu. Sizning Robbingizning qo'shinlarini faqat va faqat u biladi. Faqat bu yuqoridagi so'zlash bu insonlar uchun panda nasihatdir dedi. Mana bu qismlarning tekstlari kitob sunnatdan ko'p ma'lum ulamolarning nazarida, shunga murojaat qilsak bo'ladi. Uchinchisi kitobga ishonish. Kitobga ishonish deganning ma'nosi kitobning hammasining Alloh taolo tarafidan tushirgizilganligiga keskin va keskin ishonish va Alloh taolo u kitob bilan haqiqatan so'zlaganligiga ishonish. Alloh taolo dedi: "Ya ayyuhallazina amanu, ey mo'minlar, Allohga ishoninglar, payg'ambarga ishoninglar, Alloh o'zining payg'ambarga tushirgan kitobga ishoninglar va buning oldida tushirgan, ya'ni Qur'onni tushirgizishning oldida tushirgizgan kitobga ishoninglar. Kimiki Allohga, maloikasiga, kitoblarga, elchilarga, oxirat kuniga kofir bo'lsa, u kishi bak cho'nqur ozdi" deb Alloh taolo mana bu yerda amanu aminu billahi va rasulihi vel kitabillazi nazzala ala rasulihi deb Qur'onga ishora qilsa, vel kitabillazi anzala min qablu deb uning oldidagi Tavrat, Injilga ishora qildi. Mana bu kitoblardan payg'ambarlarga bevosita, ya'ni farishta farishtaning vositasisiz so'zlagan so'zmi bor? Alloh taolo Muso alayhissalomga so'zlagandek, mana bu kitoblardan farishta insonga yetkazganimi bor? Alloh taolo va ma kana li basharin an yukallimahullohu illa vahyan an aw min warai hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha deb bayon qildi. Bir inson uchun u insonga Alloh taolo so'zlamaydi, faqat vahiy bilan so'zlaydi. Yo pardining oqisidan so'zlaydi, yoki bir farishtani avatidi. Anu farishta Allohning izni bilan Alloh xohlagan narsani vahiy qiladi deb mana Alloh subhanahu va taolo bir insonga so'zlashning faqat vahiy bilan yo bir pardining oqisini bo'ladiganligini, yo farishta avatib farishtaning izni bilan xohlagan narsani vahiy qiladiganligini Alloh bayon qildi. Muso alayhissalomga Alloh dedi: Qala Musa, dedi Alloh, ey Musa, haqiqatan men seni odamlarga risolatim bilan tanladim, so'zim bilan tanladim. Ham seni rasul qildim, ham sana bir vosita so'zladim. Faxuz ma ataytuka. Men sana bergan narsani ching tutqin. Ching tutqin va shukr qilg'uvchilardan bo'lg'in deb Alloh taolo buni bayon qildi. Va Alloh taolo va kallamallohu Musa taklima. Alloh taolo Musoga bir vosita so'zladi dedi. Alloh taolo Tavrat haqida va katabna lahu fil alvah min kulli shay. Biz Musoga Tavratning taxtasida hamma narsani yozib berdik. Nasihat qilish, panda nasihat bo'lsin uchun va har bir narsaning tafsilotini yozib berdik. Hech narsani qo'ymadik, hammani bayon qilib berdik dedi. İsa alayhissalom haqida va ataynahul injil, biz uningga Injilni berdik dedi. Yine Alloh taolo va atayna Davud Zabur, biz Davud alayhissalomga Zaburni berdik dedi. Alloh Qur'on haqida lakinilloh yashhadu bima anzala ilayk, lekin Alloh sizga nozil qilgan, sizga tushirgizgan Qur'onning haq ekanligiga guvohlik berdi. Alloh u Qur'onni o'zining ilmi bilan tushirgizdi uni. O'zi bilib tushirgizdi. Maloiklar guvohlik berdi. Alloh guvohchi bo'lishga yetarlik dedi. Yine Allah va Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nas. Qur'onni bo'lib berdik, bo'ldik, parchaladik. Uni siz odamlarga muhlat bilan o'qishingiz uchun ularning saviyasi ko'taradigan Bosqichi ko'taradigan holatida muhlat bilan o'qishingiz uchun Qur'onni bo'lab berdik va uni parcha-parcha tushirgizdik dedi. Alloh va innahu latanzilu robbil alamin. Bu Qur'on olamlarning Parvardigori tarafidan tushirilgan kitob. Uni ruhul amin sizning qalbingizga siz agalandug'uchi bo'lishingiz uchun uchuq arab tili bilan tushirgizdi deb bayon qildi. Yana Alloh bu Qur'onga uning oldi va keynidan botil kelmaydi. U Hakim, Hamid tarafidan tushirgizilgandir deb Alloh taolo mana bu Qur'onning haq bilan tushirgizilganligini va payg'ambar alayhissalomning agalandug'uchi bo'lish uchun buni tushirgizganligini nurg'unlagan yerda bayon qildi. Alloh taolo Qur'oni Karimda atagan kitoblar u Qur'on, Tavrat, İncil, Zabur, İbrahim Aleyhisselam'ın sahifesi ve Musa Aleyhisselam'ın sahifeleri. Allah dedi, Allahu la ilahe illahu, Allah boysunishga tegishli zot yo'q, u Allohdan bilak, u tirik, al qayyum, hammani boshquruvchi, sana kitobni haqliq bilan tuygizdi, o'zining oldidagi kitoblarni rostiga chiqaradigan kitobni tuygizdi, Tavrat va Injilni tuygizdi deb Alloh taolo mana payg'ambarimga kitob tuygizganligini, Tavrat, Injilni tuygizganligini bayon qildi. Va atayna Davud Zabura dedi. Alloh taolo yana Musa alayhissalatu vassalamning sahifasiki va buyruğunu to'liq ado qilgan Ibrohim alayhissalomning sahifasiki narsa bilan xabar berilmadi bu deb buni bayon qildi va qolganlarni bu kitoblardan ulguchi so'zlab dediki, laqad arsalna rusulana bil bayinat. Biz payg'ambarlarimizni pokit bilan, mo'jiza bilan, dalil bilan avatdik va ularga kitob tuygizdik, o'lcham tuygizdik, odamlar adolat bilan yashasin uchun dedi. Demak, Alloh xulosalab har bir payg'ambarga kitob tuygizganligini, o'lcham tuygizganligini, mo'jiza bilan avatganligini bayon qilgandan sirt Rasulullohga Qur'oni Karimni, Musa alayhissalomga Tavratni, Injilni, Zaburni, İbrahim va Musa alayhissalomning sahifasini tilga oldi birodarlar. Mushu Alloh tafsiliy bayon qilganga tafsiliy ishonish va yig'inchoqlab bayon qilganga yig'inchoqlab ishonishimiz lozim. Alloh taolo hammamizning iymonini to'g'ri va mustahkam qilsin. Alloh shu darslarimizni davom etgili va u darslarimiz bilan davomli musulmonlarni manfaatlarini nasib qilsin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.